daw yan? Ano kain mo? Marami kayo. Kagaling naman. Lalo ko mo pinitusak sa mga doon ko ako lubahal. Ay, apoy! Hoy, ang labi Lolo Maro, apoy. Apoy, sunog. May apoy. Apoy! Apoy! Naiyak mo na lamong. Apoy! Dalalalam. Yaman. Iya. Yummy. Yum, yum, yata niya. Yum, yum. Yum, yum. Yum, yum. Sekarang tiada labi nak yang kamera. Yum, yum. Malaki. Kala. Pagkapulo. Yum, yum, yum. Paborila. Matamis. May buto daw. Yum, yum, yan eh. Maranaki. Yum, yum, yan eh. Mamigay. Pakita mo kay Papa. Yum, yum. Sabi mo. Ano yan? Tara natin. Yum, yum, yan eh. O, mama naman, mama. Kile. Yum. Abre. Sip-sip mo. Sip-sip. Sip-sip mo. Abre na. Oh, sip-sip mo. Utugsin eh. Alay lasa na siguro. Alay lasa. Dito banda George oh. Dito Eli dito, yan. Yan, dyan. Oh, sip-sip mo. Yan. O yan oh, kinuha namin dyan sa puno ng taranati. Oo, pakita mo yung bunga. Ano ka ba? Yes. Taranati. Labahan mo. Siyempre. Ome. Pepa gawa di, pepa tas di. What ka? Ginagawa. Yum yum naman yan, yum yum. Dali lang. Yum yum naman yan. Harap ka dito sa camera. Yum yum, tara natin eh. Yum yum, tara natin.